Táirtid níl cuileann anseo caint faoi Wikispaces a rís an uair seo is cén chuí le phlé a dhéine ábhar leathanach. So mar shampla má tá duine cinnte géirí an príomhleathanach a phlé is an rud céine gcónaí thuas anseo in aice le edit like discussion posts agus is féidir clicáil ar new post agus is minic ar an nuair tá pléir siúil ar an bPríomhleathanach tá siad a caint faoin wiki ar fad. So déiting ceann a thosaú blog agus topic in agus an sin clicáil ar monitor topic agus you may repost má chuir an daoine eile freagra chuig an teachtarat. So fecinn si sin so baon deisic daoine sin clicáil ar sin agus an tábhar a phlé. Sin é tá sé anáisiúilta ceann an le chuile leathanach beo sa má haimsir teach sa gceann seo tá discussion post agus a rís is féidir tá sa country rudaí difriúla. Sin é.